Alustame taas kuu auto valimisega ja ega siin pole suurt üllatus, sest taust meid kiirelt reedab ja me oleme ühe auto ettevõtluse longis, kelle hoone ja ruum oli ka Frankfurti autonäit, see oli üks kõige ilusamaid, mida te praegu ka televaata kindlasti taustaplaanidelt näete. Uus A4, millised suhtumised on, see on meil kuu autoks valitud. No ütleme nii, et ega väga veel suhtuda ei oska, sest asi on nii värskeles Eestis, et ta jõudis ju sisuliselt alles siin nädal paar tagasi. Ja noh, olen teda küll Frankfurtis näinud, aga Frankfurtis oli ta niivõrd populaarne mudel, et isegi pilt oli temast raske teha ja selline rahvamass oli kogu aeg tal ümber. Aga noh, puht teoreetiliselt kahtlematega siin küsimust ei ole, sest uus A4 on ikka Audi mudelseeria jaoks alati olnud sellise märgilise tähendusega auto. Ja noh, tavaliselt nagu sealt ka need olulisemad uuendused kogu Audi mudeliseerjale pihta hakkavad. Et noh, Tõnu võibolla oskab siin natuke ilm rohkem rääkida, sest nüanssidest, aga jah, et ta on nüüd selles mõttes ikkagi täiesti uus, et ta võibolla esmapilgul paistab küll võibolla suht sarnane ja mõni võibolla peab ta facelistiks, aga tegelikult on ikkagi nii-öelda selle B9 mudeliga, mis siis tähendab, et ta on küll 5 A4, aga ütleme nüüd koos eelneva Audi 80-ga on ta siis nüüd selle B-segmendi 9 mudel juba, nii et selles mõttes suhteliselt pika ajalooga auto. No Tõnu, sa oled vist lugenud ka juba neid inglisekeelseid arvustusi ja soomekeelseid tehnikamaailma. Mida seal öeldakse siis? Kas on kõigil see arvamus, et ta just kui nagu facelift oleks? Noh, eks ta esimese algu võib ära ehmatada, et noh, nagu ka Soome tehnikal maailma välja tõi, et ühe miinuse. Ja see oli naljaga pooleks veeldus see, et ta ei pakku mingid üllatusi. Tõepoolest, tänava peal võib esimese algu segaseks jääda tõesti, et mis me siin räägime uuest mudelist, kui ta näeb mis arvane välja. Aga nagu ka inglesel on öelnud, et kui asi töötab, siis ei tasuda ta ju ümber tegema hakata. Ja see on nüüd hea näide sellest, mis moodi on tegelikult säilitatud see A4 identiteet teiega ja samas mindud uuele tehnikale üle. Noh, sarnase kereba neile ei maksa otsida, nii et kui kellegil on eelmise põlgkonna mudel ja tahab omal tiibu vahetama hakata, ei ole mõtet, ei tööta. Aga siin on siis tõepoolest auto on leidnud tunduvalt kergemaks uutele materjalidele ja varustustaseme poole, et me leiame siit kõik, mis on harjutud nägema siin A8-tel, 6-7-tel, sest et noh, need ajad vist on möödas, kui väiksematel autodel võis teha lihtsama varustusega versioone. Praegu nõutakse ikkagi premium markidelt tippu ka siin ja selles mõttes on väga huvitav just vaadata tõesti, mis toimub siin selle uue A4 juures, sest ma olen päris kindel, et nii mõnega aasta pärast, kui me järgmise kuu ootused võib-olla valime siin 2018-19 ja satume valima mõne Volkswageni või Škoda või Seati, siis päris palju neid asju, mis on praegu siin kasutusele tulnud, need jõuavad kindlasti ka nii nimetatud rahvalikele markidele. Me valisime eelmisel kuul 7. BMW ja selle puhku A4, no tegemist ei ole odavate autonega, inimesed hakkavad nurisima selle peale, et miks me nii kallid autos valime, et miks me ei hakka sinna autodest rääkima, mille hinnad on võib-olla 15 000 eurot ka peale. Tuletame meelde, et me 2 kuud tagasi olime Hyundai salongis, nii et ma arvan, et eks see sõltub sellest, kuidas need mudelid tuleb. Praegu oli meil Frankfurti autonäitus just koha peal ja selgi see, et sakslased panustavad kindlasti oma kodusel autonäitusel, nagu ka teie saatest oli ju näha ikkagi oma tähtsamatele mudelitele, nii et praegu jõuavad need siia. Ma arvan, et varsti me hakkame noppima teiste autonäituste saake.